Иштта 33-гӀа бахьанах ду хьуна: ذكر الله بعد الفريضة. Ахь фард ламаз динчул тӀаьхьа АллахӀ Дела хьехош, тӀехь долуш долу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина долуш долу азкараш ахь леладар. Сиха салам делла ара а ца оьккхуш, дӀа а ца оьккхуш, тасбихь делахь, тасбихь дойла ахь, я цул тӀаьхьа жимма АллахӀ Дела хьехош Ӏойла хьо, я Делан Элчанна салават дуьллийла ахь, и фард ламаз динчул тӀаьхьа мел хьехийна Дела хьехавар иза чӀогӀа деза ду. Царах цхьаъ, къаьсттина цара уггар чӀогӀа къегина дерг иза тасбихь дар ду, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سبح لله دبر كل صلاة مكتوبة 33». Фард ламаз динчул тӀаьхьа 33-за ша «СубхьаналлахӀ» аьлларг мила валахь, цул тӀаьхьа 33-за «АлхьамдулиллахӀ» аьлла, цул тӀаьхьа 33-за «Аллаху акбар» аьлла, тӀаккха цу тӀе баьӀалгӀа и хьал дузуш: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» аьлла, и аьлларг мила валахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر», хӀордан чопанал далахь цунна тӀехь долуш долу къинош, оццул дукха далахь а, и хӀорда цхьана ломах бетталучу хенахь, бердах бетталучу хенахь, вайн гина хир ю-кх дуккха чоп йолу-кх цунна, и хи тӀедетталуш. Дуккха чоп хуьлу цигахь. Оццул Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал далийна, мел дукха къинош хьуна далахь а, и тасбихь хьо лелош валахь а, и къинош хьуна тӀера охьайоьгур ду хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун къинош ду теша аьлча, юха билгалдоккхуш боху вай, даккхийчех тоба а дина, хьо гуттар а велха веза хила долуш долу къинош дац хьо лууш дерш, царах-м тоба а дина, баккъала а, иза балха юхаваьллачул тӀаьхьа бен АллахӀ Дала гечдийр долуш дац вайна цхьанне а. Амма вайгара дуьйцуш хила долуш цхьацца ледарлонаш, кегий хила долуш долу къинош, иштта Ӏибадаташ леладарций а, ламаз эцарций а, маьждиге вахарций а, тӀаккха сагӀа даларций а къинош, АллахӀ Делан къинхетамций а вайна тӀера охьаоьгуш ду уьш. Цундела АллахӀ Дела хьахавар фард ламаз динчул тӀаьхьа.